السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم économiste في هذا الفيديو الجديد، فيديو رقم 10، partie 10 من سلسلة شروحات المادة ديال REI، relations économiques internationales. ان شاء الله هذا غادي يكون اخر فيديو في l'explication ديال REI، يعني اخر حاجة بقات في ال REI هو هذا ال chapitre هذا ديال les règlements internationaux et le marché de change. Donc غنديرو explication ديال هاد ال chapitre هذا ان شاء الله في هاد الفيديو ديال اليوم. Donc ال chapitre هو ديال les règlements internationaux et le marché de change. Les transactions commerciales et financières internationales nécessitant des règlements internationaux qui sont assurés par le marché d'échange. هادوك les transactions internationales، يعني transactions commerciales ولا financières اللي كيكونوا بين les pays، كيحتاجوا واحد le règlement international، طريقه باش نخلصوا. دابا واحد le pays ملي كتشري عند واحد le pays des marchandises ولا مثلا شي opération économique بين هاد les deux pays، ضروري خاصنا واحد la méthode de règlement. هاد la méthode de règlement nécessite des règlements internationaux، يعني خاصنا نخلصوا ب les règlements internationaux، بال devises par exemple، qui sont assurés par le marché de change. Donc le marché de change هو اللي كيحدد، اللي كينظم هاد le règlement international. Donc le marché de change شنو هو؟ Le marché de change permet d'échanger la monnaie nationale contre un devise pour régler les transactions internationales. Donc le marché de change international هو واحد le marché اللي كيكون فيه l'échange ال monnaie nationale contre devise، يعني الدرهم مقابل مثلا الاورو، باش نقدروا كنمشيو نحولوا الدرهم مقابل الاورو باش نقدروا نخلصوا هاد les transactions internationales اللي كيدير par exemple le Maroc بال devise. Donc اول حاجة غنبداو نهضروا عليها هو le système monétaire international، SMI، le système monétaire international. C'est quoi le système monétaire international؟ Le système monétaire international représente l'ensemble des mécanismes et des institutions qui visent à organiser et contrôler les échanges monétaires internationaux autour d'un régime de change. Le système monétaire international هو l'ensemble كيتكون من l'ensemble des mécanismes et les institutions internationales اللي كدير لنا l'organisation ou le contrôle ديال les échanges monétaires internationaux autour d'un régime de change. يعني système monétaire international هو كيتكون من des mécanismes، يعني des procédures، من des institutions internationales اللي الدور ديالهم كيتجلى في اش؟ كيتجلى في ال contrôle و l'organisation ديال l'échange monétaire، يعني l'échange ديال la monnaie nationale par devise autour واحد ال régime de change. هذا في اطار واحد le régime de change. Donc système monétaire international، واحد النظام الدولي، النقد الدولي، هو واحد النظام اللي كيتكون من مؤسسات، يتكون من des mécanismes اللي الهدف ديالها هو التنظيم ومراقبة هذاك l'échange، تحويل ديال العملة المحلية بال devise. Donc le système monétaire international constitue deux éléments. Le système monétaire international فيه deux éléments selon le régime de change. Donc le régime de change ou le système monétaire international يتكون من deux éléments. كاين le système de change fixe ou flexible. كاين le système de change fixe ولا le régime de change fixe ولا le régime de change flexible اللي كنسموه flottant, le régime de change flottant. Donc le système de change fixe ou flexible juste qui permet de déterminer le taux de change des monnaies les uns par rapport aux autres. Donc هاد le système de change ولا le régime de change، soit كان fixe ولا كان flexible ou flottant، هو اللي كيحدد لينا le taux de change ديال les monnaies مع بعضياتهم، ديال les monnaies بعضياتهم. Donc هاد ال système، le régime de change. Donc par exemple. ال changement ديال l'échange ديال الدرهم مقابل الاورو، شنو كيحدوا؟ كيحدوا ال système de change اللي مطبق، واش système de change fixe ولا système de change flottant ولا flexible. Donc شنو كنعنيو ب système de change fixe ولا le régime de change fixe؟ هو la fixation de taux de change de monnaie par rapport aux autres monnaies ou par rapport à un étalon de référence. C'est-à-dire أن le régime de change fixe ولا le système de change fixe كيعني أن la fixation de taux de change، يعني داك التحديد ديال le taux de change، ديال السعر ديال الصرف ديال la monnaie nationale، تحديد ديال سعر الصرف، la fixation de taux de change de monnaie par rapport aux autres monnaies ou par rapport à un étalon de référence، يعني l'échange ديال la monnaie nationale كيكون par rapport aux monnaies étrangères، يعني par rapport aux devises ou par rapport à un étalon de référence، يعني هاد le taux de change كيبقى fixe. شكون اللي كيحدد le taux de change؟ كيحددو هذاك la monnaie اللي كاينه ولا هذاك l'étalon de référence. Donc le régime de change fixe كيعني ان la fixation de taux de change كيكون واحد le taux de change fixe، يعني ما كيتغيرش. شكون اللي كيتدخل في هذا؟ كيتدخل فيه داك مثلا ال réserve ديال la monnaie internationale، ال devises اللي عندنا، ولا واحد l'étalon de référence، par exemple هو l'or. Donc هذا هو le taux de change fixe، يعني le taux de change de la monnaie nationale كيبقى fixe. شكون كيحدو؟ كيحدو هذاك la monnaie internationale ولا واحد l'étalon de référence. دابا le régime de change flexible ولا le régime de change flottant. Le régime de change flottant هو l'évolution de taux de change de monnaie en fonction de l'offre et la demande. Flottement libre ولا flottement géré. Le régime de change flexible ولا flottant كيعني بان هذاك l'évolution، هذاك التغير ديال le taux de change ديال واحد la monnaie، اما كينزل ولا كينقص، شكون كيحدو؟ كيحدو داك la confrontation entre l'offre et la demande، يعني l'offre et la demande في le marché de change international، يعني داك الطلب والعرض على la monnaie nationale هو اللي كيحدد لينا هاد le taux de change ديال هاد la monnaie. Par exemple نشوفوا الدرهم، الا نشوفوا مثلا الدرهم، الا قلنا بان المغرب تيطبق le régime de change flexible ولا flottant، كيعني بان السعر ديال الصرف ديال الدرهم شنو كيحدو؟ كيحدو هذيك المواجهه بين العرض والطلب، المواجهه بين العرض والطلب في le marché de change international. الى يعني الطلب على الدرهم ولا العرض ديال الدرهم هو اللي كيحدد القيمه ولا السعر ديال الصرف ديال الدرهم flexible. Donc pour هاد le régime de change flexible ولا flottant فيهم جوج الانواع، فيهم le flottement libre و le flottement géré. Le flottement libre يعني ان هاد le taux de change ديال la monnaie كيكون libre، يعني كنخلوه le marché de change، يعني le marché de change، داك la confrontation entre l'offre et la demande هو اللي كيحدد لنا السعر ديال الصرف بلا تدخل اي autorité monétaire. Donc les autorités monétaires ما كيدخلوش، يعني مثلا يقدر الدرهم يطلع اليوم، غدا ينقص، يعني كيبقى داكشي libre. Par contre le flottement géré، le flottement géré يعني كيكون واحد le contrôle، ولكن واحد ال contrôle اللي هو محدود ديال les autorités monétaires. Les autorités monétaires الا شافوا ان السعر ديال الصرف بغى يتجاوز les limites كيدخلوا. راه كيخلوه flexible، كيخلوه flottant، ولكن كيكون géré، يعني كيديروا ال contrôle. Une fois كيشوفوه فات les limites كيجيو يتدخلوا باش يخلوا هذاك le taux de change كيبقى في واحد le taux اللي هو مناسب، اللي هو معتدل. Donc le taux de change، قلنا في le régime de change كاين جوج الانواع، كاين le régime de change fixe. Le régime de change fixe ان le taux de change كيبقى fixe، وهذوك les autorités monétaires هما اللي كيحدوا le taux de change par واحد ال référence اللي هو la monnaie internationale، les devises ولا l'étalon de référence. يعني مي كيطلع مثلا ال devise، الاحتياطي ديال ال devise عندنا في المغرب مثلا، donc الدرهم كتطلع القيمه ديالو، ولا l'étalon de référence مثلا l'or، الا تزاد عندنا الاحتياطي ديال الذهب، هذاك من خلال الاحتياطي ديال الذهب نقدروا اننا نديروا la création monétaire، donc نحدوا le taux de change. Flexible non، flexible ولا flottant، هذاك المواجهه بين العرض والطلب هو اللي كيحدد لنا le taux de change، وفيهم flottement libre، flottement géré. دابا نشوفوا النوع الثاني هو l'étalon de référence. L'étalon de référence par rapport auquel chaque monnaie est définie selon un taux de change. La référence peut être soit l'or, dollar. ولا les paniers de devises. هاد l'étalon de référence اللي كنديرو به في le régime de change fixe، شنو هو؟ هو l'étalon de référence، داك المعيار اللي كنخدمو به في la création monétaire، ومن خلال كنحدوا le taux de change. داك المعيار اللي كنخدموا به في le change يقدر يكون l'or، يقدر يكون ذهب، يقدر يكون الدولار، يقدر يكون panier devises، واحد السلة من les devises. دابا غنشوفوا، نهضروا على le marché de change. شنو هو le marché de change؟ Le marché de change est le marché sur lequel les monnaies nationales sont échangées contre les devises étrangères. Le marché de change هو donc le marché اللي كيكون فيه le changement ديال la monnaie nationale par les devises étrangères، يعني كنبدلو الدرهم مثلا بالاورو. Le marché de change se caractérise par، le marché de change باش كيتميز forte concurrence، كتكون فيه واحد المنافسة قويه، information quasi parfaite، يعني كيكون فيه واحد المواصفات تقريبا شبه parfaite، rapidité de transaction، les transactions كيكونوا très rapides، fonctionnement continu، يعني كيكون واحد ال fonctionnement continu، يعني العمل كيكون فيه continu. دابا le cours de change. Le cours de change، شنو كنعنيو ب les cours de change؟ Les cours de change sont formés suite à la cotation de devises. Le cotation de devises، يعني التحديد ديال السعر ديال ال devise. Le cotation de devises est l'opération de confrontation entre l'offre et la demande des monnaies. تحديد ديال السعر ديال ال devise ولا ال cotation ديال ال devise هي ديك l'opération اللي كتتم بالمواجهه بين العرض والطلب ديال la monnaie. Donc هنا عندنا deux types de cotation des devises، كاين جوج الانواع ديال les cotations de devises، كاين cotation à l'incertain et cotation au certain. نبداو بال cotation à l'incertain. La cotation à l'incertain, c'est la quantité de la monnaie nationale acquise par une unité de la monnaie étrangère. La cotation à l'incertain هي القيمة ديال la monnaie nationale acquise par une unité de la monnaie étrangère. يعني بهاد ال cotation à l'incertain هي الكمية ديال la monnaie nationale اللي كنشروها بواحد l'unité de la monnaie étrangère. Donc هي هذه la cotation incertaine. Donc la cotation incertaine هي القيمة ديال la monnaie nationale اللي كنشروها بواحد l'unité من ال monnaie étrangère، يعني مثلا واحد الاورو، donc عفوا، واحد الاورو مثلا، واحد الاورو كيساوي 10 دراهم. Donc هذه هي la cotation à l'incertain، يعني la quantité de la monnaie nationale اللي ممكن نشريوها بواحد la monnaie étrangère. Donc ملي كنقول la cotation à l'incertain، كنقول بان 10 دراهم ممكن نشري بها واحد الاورو، 10 دراهم ممكن نشري بها واحد الاورو. Donc هذه هي la cotation à l'incertain. La cotation au certain، العكس، c'est la quantité de la monnaie étrangère acquise par unité de la monnaie nationale، يعني الكمية ديال la monnaie étrangère اللي ممكن تشريها بواحد l'unité de la monnaie nationale. Donc هي هذه la cotation au certain. Donc la cotation incertain يعني شنو كتعني؟ يعني 1 درهم ممكن نشري به 0.1 اورو، 1 درهم ممكن نشري به 0.1 اورو. هذه هي la cotation au certain. Le cotation au certain هي شحال من ال monnaie nationale، شحال، يعني هي واحد ال monnaie nationale شحال ممكن نشري منها من les monnaies étrangères. هذه la cotation au certain. La cotation à l'incertain هي شحال من monnaie nationale اللي نقدر نشري بها واحد les monnaies étrangères. Donc هذا هو ال cotation à l'incertain وال cotation au certain. Donc هنا واحد l'observation pour les devises، كيفاش التعبير كنعبروا عليها. ديما كنقولوا مثلا marocain dirham، هكا كنرمزوا ليه marocain dirham. كنقولوا par exemple US dollar، Japanese yen. ديما هاد جوج حروف الاولى هو. هو ديك جاية من السمية ديال البلد، مثلا Maroc، Maroc درهم، هادي USA dollar، هادي Japan yen. Donc ديما هكا كاين نديرو devise. مثلا par exemple Great Britain pound، هذا الرمز ديال الجنيه الاسترليني البريطاني، Great Britain pound هكا كنرمزو ليه. مثلا Canadian dollar، Canadian dollar et cetera. Donc هذا هما الطريقة باش كنسمو les devises. دابا نشوفو le risque de change. دابا في le marché de change هو le marché اللي كنديرو فيه l'échange ديال la monnaie nationale par la monnaie étrangère. Donc هنا كاين واحد le risque de change، واحد الخطر ديال le change. Donc tout agent économique réalise une opération de commerce international est exposé au risque de change. اي agent économique كيدير واحد l'opération de commerce international، les échanges ديال les biens services، تيكون معرض واحد le risque de change. Donc un agent se trouve exposé au risque de change lorsque sa position est dite ouverte. ملي كيكون la position ديالو ouverte كيكون متعرض le risque de change. Position ouverte soit فيها courte ولا longue. Courte يعني dette en devise، courte dette en devise يعني الخارج هو اللي كيتسالو. Longue créance en devise يعني هو اللي كيتسال الخارج. Donc courte en devise، courte، position courte كتني dette en devise يعني ال devise كيتسالو. Donc هنايا créance en devise يعني هو اللي كيحتاج ال devise. Donc هنا نديرو واحد طابلو باش تفهموا. Donc mouvement de devise، mouvement de devise، الا كانت عندنا appréciation de devise. شنو هي appréciation؟ Appréciation يعني ان le taux de change ديال la monnaie nationale تزادت. ملي كنقولوا ان مثلا نشوف مثلا واحد T zéro، واحد الاورو كاين كيساوي 10 درهم، جينا في واحد T 1 لقينا ان واحد الاورو كيساوي ولا كيساوي مثلا 8 درهم. Donc هذه عندنا appréciation de la monnaie marocaine. Appréciation يعني تزاد السعر الصرف ديال الدرهم، تزاد السعر الصرف ديال الدرهم، يعني الدرهم زاد السعر الصرف ديالو. Donc هنايا الا جينا نشوفوا la cotation au certain، هنا راه واحد الدرهم راه ولا كيساوي 0.1 اورو، ولكن دابا في هاد le temps هذا واحد الدرهم راه كيساوي صفر. Donc غنشدو واحد الاورو، واحد الدرهم كيساوي 0.125 اورو. كيفاش كنحسبوها؟ كنشدو 8 مقسوم على 1 مقسوم على 8، هنا 1 على 10. Donc شنو كتلاحظوا؟ كنلاحظوا appréciation ديال la monnaie nationale، ديال la monnaie marocaine، راه كان كتساوي 0.1، donc تزاد السعر ديال الصرف ديال الدرهم ولا كيساوي 0.125. Donc هذه هي l'appréciation. Donc الا كنا في le cas ديال l'appréciation ديال la devise، الا كانت هنا courte يعني dette en devise راه كيكون perte de change، الا كانت longue راه كيكون gain de change. كيفاش؟ La situation ديال le courte، courte قلنا كيكون عندنا courte كيكون عندنا dette en devise، يعني الخارج هو اللي كيتسالني، dette en devise. يعني كنا في T zéro مثلا واحد agent économique marocain شرا شي حاجة من الخارج، donc شرا القيمة ديالها ب 1000 اورو، شراها ب 1000 اورو. Donc الا جينا حولناها للدرهم، نخدموا بهاد l'étalon de référence، يعني كتساوي 10000 درهم. هادي la situation courte، 10000 درهم. جينا في T واحد، T واحد شحال كيولي كيساوي الاورو؟ كيساوي 8 دراهم. Donc راه غتبقى هاد 1000 اورو نيت، راه ما غاديش تغير، يعني غتولي نضربها في 8 تعطينا 8000 درهم. Donc هنا عندك واحد la perte de change، راه خسرتي شحال؟ خسرتي 2000 درهم. يعني ملي كيكون عندك l'appréciation ديال la monnaie nationale في le cas ديال position courte، يعني dette، الخارج هو اللي كيتسالك. Donc هنايا راه كيكون عندك اش؟ كيكون عندك واحد la perte de change. تيكون هنا عندك واحد la perte de change. ها هو perte de change شرحناها. دابا نشوفوا ال cas الاخرى، الا كان عندنا long، long العكس، غتكون عندك واحد le gain. Long غادي يكون عندك واحد le gain، عندك ربحتي le gain، ربحتي واحد 2000 درهم. دابا في ال dépréciation، dépréciation العكس، dépréciation هي القيمة ديال الدرهم نطاحت. يعني مثلا نشوفوا T2، يعني واحد الاورو ولا كيساوي مثلا 12 درهم، هاد الاورو كيساوي 12 درهم. Donc هذه هي dépréciation. تلاحظوا ان القيمة ديال الدرهم طاحت، donc appréciation. Donc l'appréciation في ال cas ديال ال courte، يعني ملي كان عندك dette en devise، يعني كيتسالك les devises، donc كيكون عندك gain de change، راه كتربح. الا كان long en devises، انت اللي كتسال الخارج، راه كتخسر. نتمنى انكم فهمتوا هاد l'explication. دابا غنكون ساليت l'explication ديال ال cours ديال euro، هادشي اللي فيه. نتمنى لكم التوفيق ان شاء الله، واللي عنده شي question ولا شي حاجة يتفضل يسولني وانا نجاوب ليه عليها.